Bhante, santaṃ atīti vattabbaṃ, asantaṃ natīti vattabbaṃ, mā kho vitthāsi, mā kho mā kho maggo, mā kho maggo ahosi, evaṃ taṃ pucchissanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ natthi bhante. Natthi bhante. Khandho natthi bhante. Kilāso natthi bhante. Soso natthi bhante. Apamāro natthi bhante. Manussosi? Āma bhante. Āma bhante. Purisosi? Āma bhante. Bhujissosi? Āma bhante. Aṇayosi? Āma bhante. Nāsi lajāpato? Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi? Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi? Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ? Āma bhante. Kinnāmosi? Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Dhuvadhammo. Dhuvadhammo. Nāma. Nāma. Ko nāma te upajjhāyo, upajjhāyo me. Upajjhāyo me. Bhante āyasmā. Bhante āyasmā. Bhante. Bhante. Āyasmā. Āyasmā. Sudhammo. Sudhammo. Nāma. Nāma. ຍັງວ່າຕັ້ງໃຈຟັງດີໆ ຈິດຈະອອກໄປຂ້າງນອກ ເຮົາວ່າດັງເກີນເດີ ໂຍເຍ ຄືເວົ້າຍາກນະ ໂຍເຍ Suṇātu me bhante saṅgho, Dhuvadhammo āyasmato Sudhammassa upasampadāpekkho anusiṭṭho so mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ Dhuvadhammo āgaccheyya, āgacchāmi. ເອົາ ພະນົມມື ພະນົມມືຍ່າງມາ ພະນົມມືເດີນມາ ມາທານນີ້ນະ ຢ່າໄປບອກຫຼາຍແລ້ວ ມາທານກໍຍ່າງລົງມືບໍ່ດອກ ລົງເຂົ້າລະ ລົງເຂົ້າລະ ເດີ ພໍກັບລົງ ເອົາຄຳອຸໂບສົດໄປຂໍບົດສົມມຸດ Saṅghaṃ bhante. Saṅghaṃ bhante. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāmi. Yācāmi. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Padumaṃ bhante. Padumaṃ bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Dutiyampi. Dutiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāmi. Yācāmi. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Padumaṃ bhante. Padumaṃ bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Tatiyampi. Tatiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāmi. Yācāmi. Uḷuṃ. Uḷuṃ. Padumaṃ bhante. Padumaṃ bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. ຍາໂຄ ໂສ ຍັງ ວັດໂມ ນະມະ ສັນເຣ ມະ ສັມປະດາ ໄປ ໂພ ສັມປະດາ ກັງ ກັມໂນ ສັງຄັງ ຍາຈະຕິ ອະຫັງ ທຸເວ ມັງ ສັງຄັງ ອະທິສາມິ ສາທຸ ອະໂສ ຕະໂວ ຍັງ ສັງໂຄ ອິມັງ ວັດທະມັງ ນາມະ ສັນເຣ ຣັງ ອັນຕະຣາ ທິ ທຳເມ ປຸຈຈິຕວາ ຕະຖາ ປັດຕະ ກະລະຕັງ ຍະຕະວາ ຈະຕຸເທນະ ກັມເມນະ ກຸເຕນະ ທານະ ຣະເຫນະ ອຸປະສຳປະເດ ມະຕິ ທຳມະ ສັນນິທານັງ ສາທຸ ສາທຸ Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ Dhuvadhammo āyasmato Sudhammassa upasampadāpekkho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ Dhuvadhammaṃ antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇasi Dhuvadhamma, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā? Kuṭṭhaṃ natthi bhante. Natthi bhante. Gaṇḍo natthi bhante. Kiṃ so? Natthi bhante. So so. Natthi bhante. Appamāro. Natthi bhante. Manussosi? Āma bhante. Āma bhante. Purisosi? Āma bhante. Bhujissosi? Āma bhante. Anaṇosi? Āma bhante. Nāsi rājabhaṭo? Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi? Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi? Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ? Āma bhante. Kiṃ nāmosi? Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Dhuvadhammo. Dhuvadhammo. Nāma. Nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me. Upajjhāyo me. Bhante āyasmā. Bhante āyasmā. Sudhammo. Sudhammo. Nāma. Nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ Dhuvadhammo āyasmato Sudhammassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇasappaṭicīvaraṃ. Dhuvadhammo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Sudhammena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Dhuvadhammaṃ upasampadeyya āyasmatā Sudhammena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ Dhuvadhammo āyasmato Sudhammassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇasappaṭicīvaraṃ. Dhuvadhammo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Sudhammena upajjhāyena. Saṅgho Dhuvadhammaṃ upasampadeti āyasmatā Sudhammena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati Dhuvadhammassa upasampadā āyasmatā Sudhammena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ Dhuvadhammo āyasmato Sudhammassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇasappaṭicīvaraṃ. Dhuvadhammo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Sudhammena upajjhāyena. Saṅgho Dhuvadhammaṃ upasampadeti.